Ia, ua tatou aulia ai foi lenei aso fou, Lona alofa ma Lona agalelei ia tatou. Manatu foi, ia, o lea ua mua mea i Matautu Sa, ia, aua le tatou faapolo ma le faasagi i le Atua, ia, pei ona saunia e le susuga i le faifeau, ia, i le susuga Malo Afia ma le EFKS, ia, ia Faga. Tatou faalogologo foi ma le totoa i le feau o le talalelei e pei ona tuuina mai, ia, e fesoasoani i a tatou feau ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia, e foai pea le mau tele, ia, i le susuga i le faafeagaiga, ia, aua le feagai ai pea i ona tofi ma tiute, ia, aemaise foi o le valaauina mo le Atua ma Lona finagalo. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa foi ma faafeiloai, ia, i le paia o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, lea foi ua ma seelua ma le susuga pule, ia, aua le faatautai o le tatou Talofa Samoa. Ia, maleifua maia, fanuga lelei o lenei aso fou. Malo le ala Fata, malo foi le faamalosi, malo le onosai. Lea ua i luga foi le kumukumu. Amata foi ona faaifoifo. O le aso Lulu, aso Lulu nei, aso 12 o January 2021. Malo le folau i si o tatou atunuu. Ia malo foi le ala mai lenei taeao fou. Manatu le maua ma Fata, ia manuia le ala mai lenei taeao. Lagi lelei nei i le usu mai nei le ofisa o le Ekalesia, ofisa tutotonu. Ia oso manaia le la, ia toafilemu foi le talafatai o Apia nei i le usu mai. Ia manatu, ia faapena le faasopoloa o le alofa o le Atua i le ala mai lenei taeao. Faatalofa i le Faauluuluga o Ekalesia, so o se Ekalesia o nopiai i tauasu le ipuvai o le ola o le talalelei a le Alii i si o tatou atunuu, ia ma atunuu e mamao. Faatalofa i tama o le Ekalesia le alafai mai i lenei taeao fou. Malo le maleifua mai i fanuga lelei, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo le tauasa, malo le folau, sopo mai le soifua ma le ola, ia, i le aso fou o le Alii i lenei aso i feau ma galuega. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, faifeau ma o latou faletua, tausi Matagaluega ma o latou faletua ma le loaloa o feoi o le talalelei, ia, o latou o lo o tauasuina ma fitaituga i le galuega talaiina o le talalelei a le Atua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao, ia, faamalo le ala mai. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia, ma lou faletua, le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, ia, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Palemene, ia, matou te faatalofa atu. Ia, aemaise foi, ia, o faatalofa i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia, faapea foi Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise foi o Kamupani, ia, ma i latou uma lava o lo o faapea ona galulue, ia, aua le tautuaina o le tatou Malo, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. Faatalofa, ia, ma faafeiloai atu. Faatalofa i le tapuaiga a nai o tatou matua malolo penisione, malo le alafai i lenei taeao fou. Ia faatalofa foi i nai o tatou tama ma tina matutua, matua tausi, totonu o maota ma laoa, ia po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga. Ia faapea foi le te maua mai ae le i ala le tama ia le toeaina ma le lomatua, ia fai ai o lea alofa atu le polokalame i le Talofa Samoa pe a ala mai. Ia manatua foi ia nai o tatou matua i Mapuifagalele, faatalofa atu foi i le tatou polokalame, ia faatalofa foi i le aufaigaluega atoa i le galuega i le vaaiga o tatou matua i Mapuifagalele. Faatalofa atu, manatua outou i le tatou polokalame, ia aua e le faigofie foi le ala i le soifua matua ma le soifua faaloaloa. Ae viia le Atua, ia faasoasoa mai pea le malosi i le tino, ia ae sili le agaga, ia o le mafutaga lea mai e tapuai ai galuega a si o tatou atunuu i lenei aso. Ia, e le faagaloina foi nai o tatou uso i Sasae, Tutuila ma Manua, ia, matou te faatalofa foi ma faafeiloai atu i lenei taeao, maleifua maia, alafai mai i fanuga lelei o lenei aso fou, malo foi le soifua, malo le pale. Ia, lea ua tatou agai mai i le ogatotonu o lenei vaiaso, ia, ae manatu o outou na faatoa aso lua. Ia, ae manuia tele ia galuega o le a faapea ona feagai ai, ia, ma le manuia foi tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua. O le faatalofa i le tapuaiga i le susuga i le Toeaina Aiulelea ma le faletua, e faapea foi le loaloa o le aufaigaluega ma o latou faletua i tatou Ekalesia i Pulega a Lepa ma Lotofaga. E tapuaiga foi ma le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, a o le faiva le susuga i le faafeagaiga ia Afia mo le tatou tapuaiga o lenei taeao. Faatalofa atu, malo lava lau susuga i le Toeaina, lou faletua, ia faapea foi le aufaigaluega ma outou faletua, ia ma le tapuaiga a tatou Ekalesia, le tatou pulega i Lepa ma Lotofaga. Ia manatu foi ia, tau le faatalofa i le tapuaiga a le tatou nuu, tatou a o le faiva le susuga i le faafeagaiga, ia, mo le tapuaiga i lenei taeao. Malo le ala mai, faatalofa atu i le tatou polokalame. Ia malo foi fitaituga, ia, aua tatou lotu i taeao taitasi, ia, mo lenei vaitau. Ia, faatalofa foi i paaga uma a le tatou polokalame o lo o maua mai e tatou faasalalauga o lenei foi taeao. Ia, fea lava le vaega o le atunuu, ia, fea foi le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai ai le matou auaunaga. Ia, matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu. Ia, malo le auai mai. Ia, e le gata o tatou sauniga lotu o lenei taeao, ia, aemaise foi o le tatou polokalame e masani ai, ia, o le Talofa Samoa. Faatalofa i tatou lagolago autu, tatou kamupani o le Hanas Limited. Talofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega. Malo le ala i lenei taeao fou, ia faapea foi le tatou kamupani o le Uncle Johnny. Faatalofa foi i le Pulega, ia, ma le aufaigaluega atoa le ala i lenei taeao. Ia, tapena foi feau ma galuega fuafua o lenei aso. Faatalofa atu, faafetai tele lagolago mai pea le tatou polokalame ua mafai lava ona tatou feiloai i luga o le Alaata TV, ia po o luga foi o upega tafailagi, ia ona o le lagolago mai e le tatou paaga nei e lua. Faafetai tele, ia faatalofa atu i le ala mai foi i lenei taeao fou. Ia, manatu na maua se malologa i le po anapo. Ia, aua e i ai latou na vave malolo, ia, ae i ai foi latou sa tuai ona malolo. Ia, o i latou la na lea tuai na feala nei i le taeao. Ia, matou te faamalo, faamalo le onosai, ia, malo foi le pale. Ia, lea lava ua tatou aulia mai foi lenei aso fou, ia, a o lo o maualuga pea le soifua ma le ola i le tatou atunuu. Le maua se tala o le tau foi i lenei taeao. Ia. Ia, o se tala foi o se vaega taua lava lea o le tatou taulogo o le polokalame i taeao taitasi. Ia, ae mafaatalitali pea, ae faatalofa pea i le Ofisa o le Vaitau. Ia, manatua pea outou, ia, a maua loa se tatou tala o le tau, ia, aumai loa se i faaleo. Ia, faatalitali mai ia le paaga o le tatou polokalame ma le Alaata TV 2, ia, faatalitali se tala agaiga o tala o le tau o lenei vaitau. Ia, ae ou te lagona o le mea e faafetai ai Fata, aua lea ala loa i le taeao, soso mai loa le la, leai ma se isi lava e toe fia faalogo i se tala o le tau, lagi lelei le aso. Ia. Ah, atonu foi e fesuisuiai mai lava i le aluga o le aso, ia ae le manatu lava ia na o nai timu foi faamalumalu. Pei o ananafi ia, mamafa o le mea lea na pau i le afiafi. Ah, ou te lagona e le, ailoga e le iloa pe na faasopolia le atunuu, ia ae o i inei lava i talafatai o Apia, sole, ua mamafa. Ah. Ia ua manaia foi aua e i ai nai galuega ia e fai, ia ua tea ai le pefu. Tea ai le pefu. Ia. Ae manaia. O le, o le agai mai i lenei taeao, a faapea o le, o i i luma o le fogafale ono, i le auala lea e sau mai, auala Tiavi, ah, Ia. auala lea e alu i uta i le auala kolosi tatou i Tiavi. Ia, o lo o i ai nai galuega. Pei lava a faapea e sao lau vaai nei i le taeao, ae agai mai uta, e lea ua e sau mai uta i Malifa, e le mafai ona e afe i lou itu taumatau. Lona uiga e le mafai ona e alu i Matautu. Ia. Na o lou alu i, na o lou alu agai Mulinuu. Ia. E le mafai ona e afe. Pe a faapea e te sau mai le, te sau mai uta i Malifa, ia po o le magafa lea i fea, Malofou. Malofou. Ah. Ia. A faapea la e te agai mai e te manao e te alu i te alu agai Matautu, o le mea mautinoa, ia e le mafai ona e afe. A faaaoga, faaaoga loa le oso agai i Faatoia. Ia, oso loa lea i Malofou. Ah. Faapea lea te tau agai mai i se feau i nai vaega ia o le taulaga, ia, o nai faasinoga lea mo oe atonu e faigofie ai na e alofia nai vaega ia. Manatu foi pe a faapea e te agai mai i le itu i sasae, i le itu i sisifo, o le faataitaiga a faapea e te sau mai o i Mulinuu e te alu i Matautu, e le mafai ona e afe i lou itu taumatau. Tusa la e le mafai ona e afe i totonu o le fogafale ono, a, i le auala lea i Tiavi. E le mafai ona e afe i totonu, na o le alu sao lava i Matautu. A, seiloga e te toe taamilo mai, e te toe agai i Mulinuu, ia mafai lea ona e afe i lalo i le auala. Nai faasinoga na mo tatou. Ia, o lo o faagasolo le vaega atoa lea o le aualatele e mai le i le i moli ia i le magatolu, lea i le luma o le fogafale ono ma le malumalu o le EFKS Apia, ia o lo o fai atoa le auala lea e tau i le magafa lea i uta i Malofou. Ia, ne i afe mai, ia, a o pisi atu, ia, faigaluega o le ananafi a le aso atoa, ia, pisi le auala lea ona o galuega fai. Tele foi le au faaee pu latou ia ma le, a, ma le tau, ma le taavale tau faalilii, ia, ua tau o le atoa i le kapaka a tatou. Na ou taofia le isi taavale a le isi au laiti na laiti lava le aualii na sau le la taavale. Ma sau mai lava ua le, e le mafai ona sau i luma i o. A, sau loa liliu i ia, ae liliu alu le atoa ia ua taofia. Leaga lea e le o liliu i luga o le aualatele o lea e liliu i tua i le mea lea i ai le kapaka. Ae tautuana si o tatou atunuu, a faapea ua e faateia aua e te faalii. A, ia na soona faaalu ai lea o lau taavale ia ma le saogalemu ai matou ia e latalata atu i le sau o le taavale i tua ae faatoatoa lelei le mafaufau ia ma vaega uma faapena. Ia taumafai foi galuega a le konekarate latou ia mo le faaleleia o tatou auala. Ae manatu foi o ni mea taua i lou manatu Fata, pei lava sa tatau ona lelei loa galuega o le auala e fai i le aso ma le aso i i. A, pei sa tatau ona sau sina faasilasilaga foi lele, ou te le iloa po o ai e tatau ona sau ai. A, pe tatau ona sau i le Matagaluega, pe tatau ona sau i le... I le ofisa o le... O le galuega lea o le auala mai le aso lea i le aso lea, a, le mamalu o le atunuu, pala pala pala, a, fai atu ai foi, a, se i tautuana ane, a, ia, ona mafai lea ona iloa, ia pe faailoa atu foi i le tatou polokalame. Ia ae tatou faatalitali ia atonu o le a aoga ia mo le isi galuega o i luma, a, taulogo ai le tatou atunuu. Ia ne i, aua e lavea foi lava le tagata, la e nofonofo lava le tagata sa tatau ona faia lelei mea o le logologo o tagata. A o le talanoa, ia, o le fesootaiga lava ma le tatou saogalemu, ia, pei ona taulogo e le tatou polokalame. Ia i faalogo se faalavelave i lenei nai aso ia ua uma atu. Ae leai se faalavelave na maua i le faaiuga o le vaiaso, ia, aemaise foi o lenei vaiaso i lona amataga. Ia, a o le taulogologo pea lea a le tatou polokalame mo le mamalu o le tatou atunuu, ia, o le saogalemu. Saogalemu tatou uma, e le gata i latou o e o lo o faapea ona faafoeina taavale, ia, o i latou foi o lo o faapea ona savalia tafaala, ia, aemaise foi o galuega o lo o faapea ona faatino, e le gata i totonu o nuu ma afioaga, ia, aemaise foi o le talafatai i Apia nei. O le isi vaega Fata na lipotia e se isi o le tatou paaga ananafi, le vaega lea o le tausami ae tiai i fafo le taga pepa la e i ai i totonu le mea o le faguvai foi lele ua uma ona inu, ia ma lapisi o mea tausami. Lea na logo mai e isi tagata na vili mai ananafi, ia ma faailoa mai nai vaega ia, ai se van, si vaega e le iloa po o se van. O la e tau mai le van, ia ae atonu foi e taua, ta te faamanatua. Ae vaai atu loa i se taavale faapena, tilotilo sao lava i le numera o le taavale. A, ia aua o lea e tau mai o le van, ia ae ua ou fesili atu i si paaga na valaau mai, ia fai mai o le van ae ua le maua le van, ae e le o tilotilo i le numera o le taavale. Ae le iloa po o se taavale a le Malo. A o le van, ia e alu le van ae togi i fafo le taga pepa lapisi. Ia, o la e i ai lapisi ai o la e tausasami ai i totonu o le taavale ma alu. Ia, a ua tiai i luma o le palaau a si aiga lena i le mea lena na alu ai le taavale. Ia, a o le faamanatu foi o le tatou polokalame, se alofa ane i le tatou atunuu. Se tuu le pepa i totonu o le taavale, a oo loa i le mea la e i ai, ia se valevale loa e tuu i le lapisi. Le vaega faapena, manatu foi o se faamanatu lelei mo tatou avetaavale laiti ma avetaavale pasi. E tuu lau lapisi, ia onosai e seia oo i lou aiga, ia ona alu loa lea e tiai lelei i le mea e tatau ona tiai ai. Ia ae aua le togia i fafo. Manatu foi na taua i le polokalame ua tea, ia ae toe faamanatu foi, faafetai foi i le paaga lea a le tatou polokalame i le taulogologo mai. Ia aua e taua lava nai vaega ia mo le logologoina o si o tatou atunuu, tatou galulue faatasi. E tapena le lotoifale, o le lotoifale lava lea e pisapisa mai ai Toleafoa. Ia. Le lotoifale o le tagata lava ia, ia ma le lotoifale lautele, o le aiga, ia ma le nuu la lea e tiai ai le lapisi. Ia aua o lea o le a togi nei i luma o le palaau a si aiga lea, ia lona uiga e sau le tagata o le aiga lea e faamaopoopo lau lapisi ia ma ave i le mea e tatau ona tuu ai, ia ae le o faia la le matafaioi a tatou. Taua. E nai vaega ia e i ai foi si paaga fata na talaata mai ananafi, ia e manatu e le faapena. O le tala si paaga lea, fai mai, o le lua pisa i paauke lea ua sua ai paauke o le auala lea. Ah, leai, e le o le, e le o le pisa o le polokalame i paaute, o paaute lea e i ai auala foi lea e faalavelaveina ai le sau i totonu ia ma le agai i tua i tatou auala, ia ae le o le polokalame lea e pisa i paaute lea ua mafua ai ona tasua paaute. Taua tele le tulaga lea i aemaise foi o le galuega lea e agai nei i le taimi lenei e fai. Ia ona o lea lava tatou te faatauaina le saogalemu. Ia e manatu foi, ia o le soalaupule lava. A lelei lava ona soalaupule le Matagaluega o lo o faatinoina le galuega ia ma nai o tatou aiga foi o lo o faapea ona i ai meatotino faapea, ia faigofie foi ona fai le faaiuga. Taua foi lena. Ia i lo le mea foi lea te au omai sua ae leai se tala sa faia. Ia, taua lena o le taulogologo pea a le tatou polokalame, ia, i tulaga e pei ona i ai. Ia, e oo foi lava i totonu o aiga, ia, aemaise foi o nuu ma afioaga, a i ai lava se mea e te iloa e te manao ai e lou tuaoi, savalivali lelei i ai, talanoa i ai ma faanoi i ai, ia se i faaaoga le tauaga lea se i fai ai le tatau ai le niu o le saka a le toeaina ma le loomatua lea la vela. Ia aua le iloa nisi le aiga ona e lakuako mai le tauaga aumai loa tu i i. Nai tulaga faapena, ia, mo le agai i luma aemaise o le amataga o lenei tausaga. O le ua taua le vaega lea Fatu, ou te lagona o nai suiga ia foi o le tatou vaitau. Ia. Ia o aso ia ia e pe faafia lava galu le feau e faaaoga mai le pe faafia foi galu le feau e masima i le isi aiga o le aniani. Ia. Aumai sao loa si aiga lea se i valu ai tatou popo. Pe faafia lava galu feau e le taitai ita le aiga. Taitai. Sole, taimi la lenei Fatu, sole, le iloa pe na ona tasi lava lua, sole, e leai ni mafaufau alii, e le o latou, e le o latou alii, a o le A lea o lena ua fai le filifili e loka ai. A o lena te ui lau sau lau, tatou o, tatou o, te au ua loka le fale a, fiu e tuitui. Ia fai atu foi, e le o se isi itu, a o le uiga o lau tala i le, a, i le mea lena i aso ia, ia e pei lava o le aiga le isi tuaoi ma le isi tuaoi, a, valaau, fai mai le ulo se i kope atu ai lata meaai toe avatu ai. Ia ae O le fetausiai. Fetausiai, a, feoeoeai. E lelei ia ae o lenei vaitau ua ese foi le faamamafa a tagata. A, ese foi ituaiga mea la le foi lele o le ave loa le saalo i o, toe faafoi mai le saalo i i. E le i umi lava ona valu le popo o le faalifu i i ae leaga le vae. A, faapea ia vaai, o le mea la lea lea e maua i o i le, a, i o i le, i le, i le faaaogaina lea e ave soo i o. A o le foi lele o le, ou te lagona e maeu foi le loloto o le mafaufauga o nai toeaiina, a, nai tatou matua na i ai. E le o le mea totino le faamamafa a latou ia. A, foi lele, aua ou te manatuaga e i ai le gagana a toeaiina ma loomatutua i aso ia. A faapea nei, aua e tele lava e i ai taimi e fai soo loa te i loa ua okeoke le loomatua, a, ia pe okeoke foi le toeaina, e fua ai, a, ae ta te faalogo atu loa pe a faapea e oke le loomatua fai mai le toeaina, se e tatau ona e fiafia. Ua fiafia o la e manao mai le aiga la e avatu le mea faaaoga. A, uso le, e ese le faamamafaina e toeaiina o le, a. Uso o la e fiafia i le faaaoga o le mea lea i le aiga le la. E te le fiafia i le aso e mea mai le la aiga i i. A, a o tatou la i le taimi lenei, ia, ua manumanu i le mea lea e faaaoga ne i te i ua uma le tauaga lea. A. Ia, e i ai la isi taimi foi ia e sue mea atu ai se isi tuaoi i le isi tuaoi, ia tai pei o le, o le masima. A. Ia ua le iloa saka masima, ia atu loa e tamaiti, ia o atu lava i le aiga gale, ia mei pe i se masima. Alu atu loa le tamaitiiti fai i le toeaina. Pe i sau masima se i faaaoga i si ou tama e faamasima ai le matou niu. Suesue lava fai mai tala a le toeaina. Oi sole. Maua uma lava mea uma i ia ae talofa e, pau lava le mea ou te mativa ai. Pau lava le mea ou te mativa ai. O le masima. Ia, e faapena uga o le olaga. Ae tele le mea malie i Lifata. O le o le uiga lena o lau tala i nai toeaiina i aso ia. E le tai e le taitai ano ai ma le faiga o le aiu. E pāmalavalava. A o le auala la e momoli mai ai, a matuai faaaloalo lava. Ia ua i ai foi isi tama foi lele, e toeaina foi lele lea latou tama, se faamolemole, pe i ai lava sau tamai puaa se i se i fai ai samiga sili a si au tama. Faamolemole, e tele lava lau lafu. Ia nofonofo lava le toeaina, oi talofa e, si lou matua. Ana e sau lava si tamai moa, tele le moa. A a o le leai ma na o moa lava mea ia. So, la ua te i lava ua oo le moa le a o le faakamiga o le mea, a o le faakamiga o le mea e faaaloalo ai le le manao e aumai. Oi, se talofa e. Ia, o nai uiga na, e ese ma le mea foi lele o le o le alu atu loa ae hagi mai luga le matagi. Sole. Tou te le iloa o le faleoloa e faatau se kau masima. A o le fai o le eseesega o metotia a le a toeaiina, ia na uma malie atu lava lea. Nai lo le lelea loa la le matagi, te iloa, e matua pei lava o le atiga o le pa le va lea e a ma a. Aua la ne i toe alu se isi, a. Vaavaai foi la a omai avatu le lou e koli ai ulu, aua la ne i toe avea le lou i o, a. Ae vaai la le atiga o le pa. E le gata foi la i gati le pa i faamatalaga, a, ae toso sao lava ma le pa, a. Ia, ia le eli o pou. Ae toso sao lava ma le pa le aukafa e aua ne i toe fesopoai, a. Ia, o le mea e sa masani ia aso, ia o le fetausiai ia. Fetausiai. Ia, e taua le ta faasoa mo le mamalu o le atunuu. Atonu foi e taua toe manatu ane, e le o le mea faaaoga le faamamafa a nai toeaiina i aso ia. A nai loa toeaiina, ia, o le tauaga ma le mea e uma. A o le va nonofo latou ia ma le fetufaaiga, ia. Na o le pau lava le mea na te faalogo atu ai i aso ia lea i le tala masani foi lele. Ola le aifee, ola le aifee. Ia o mea ia nga mo mea malie e le ni mea moi. Ae o le tulaga lena i le tatou va nonofo foi i lenei vaitau i le vaai, ia ona ua afe ai le talanoa, ia ona o nai vaega e pei ona taua. Ia ae faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, ia mo le galuega faifaipea o le tatou saogalemu. E le gata i le faasoaina o taavale i le taeao taunuu mai, ia faapea foi le vaaiga lautele o le saogalemu o le tatou atunuu, e le gata i inei i talafatai o Apia, ia faapea foi le lavaloa o si o tatou atunuu, ia mai lava i Upolu nei seia faasopoloa i le motu tele i Salafai. Faatalofa i ofisa o leoleo i lele i nuu. Ia. Ah. Nuu ma afioaga. Nuu ma afioaga, lea ua faasopoloa i ai le auaunaga. Ia malo lava mo le auaunaga, ia o le saogalemu o le tatou atunuu, ia o lo o tauave e outou. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia i latou foi o malolo i lenei taeao, ia faisiga malolo, ia faatalofa atu foi ia i latou ua alausu mai, ia e faaauau galuega o lenei aso. Faatalofa atu le susuga Galuvao ma le faletua ia Peti, o lo o mafuta mai i o i Vailuutai. Ia, malo foi le soifua, malo foi le lagi e mama i lenei vaega o le taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, manatu o le a fasa'i foi, o le a fai sina tatou faafiafiaga, ia, faamalositino le taeao, ia a toe taliu mai, ia ona faaauau pea lea o le tatou Talofa Samoa mo lenei taeao. Siga. Nau! Fa! Fa! O paia o sa mumu atu, aemaise lenei afiafi e faapitoa i le Ekalesia i Manukau Susuga i Faafeagaiga, Tapaau ma Aiga ea o Faafaleupolu, e oo lava i faletua ma tausi alo ma fanau, tausi faafofoga. Hey! toe taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia faatalofa atu le Talofa Samoa, ia pe a faapea toa maua mai le tatou polokalame. Ia faapea foi toa maua mai ia o tatou paaga i atunuu e mamao, ia po o le a le taimi o le aso o lo o maua mai le tatou faasalalauga, ia faatalofa atu. Malo lava le tauatai i lenei vaitau, ia ma lenei foi aso feau ma galuega. Pe a faapea o le vaita, o le itulagi lea i o fata o Amerika pei ua agai i le 10 i le aoauli, a? 10 agai i le Ua agai i le aoauli i le itulagi a tatou i Amerika, ia faatalofa atu ai, ia ua lata foi outou i vaiaiga o le aoauli latou. Faamalo atu le galulue, ia aua na ua leva na alu galuega a outou, ia ae tusa o le aso lua, a? Le aso lua. Le muamua ai tatou i le aso Le muamua ai tatou lea ua aso lulu, ia a o na ua aso lua outou, feagai pea outou ma feau ma galuega. Ae faatalofa atu le tatou polokalame. Faatalofa le susuga ia Ailani Tanielu, mafuta mai le tatou polokalame. Faafetai, malo le mafuta mai, tonu manuia le ala mai lenei taeao. Faatalofa atu le tatou polokalame, malo lava, faafetai mafuta mai. Ia manuia ia le ia feau ma galuega o lenei aso, ia po o le a foi ia tiute ma faiva o le a agai atu i ai. Manuia tatou feiloai foi i se taimi, alofa atu le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu foi i le susuga o Teta Taulealo. Ia, o lo o faapea ona mafuta mai ma momoli mai ona alofaaga, ia, mo le tatou polokalame o lenei taeao. Ia faapea foi le susuga Molesi Sagapolutele, o lo o mafuta mai ia Leo Hawaii. Ia, o lona uiga o la i Amerika. Ia le toeaina. Ia, momoli atu o ma alofaaga, manuia lou toe asiasi atu i na atunuu. Ia, manuia foi lou toe taliu ane i Hawaii. Ia, faapea foi ia nai a tatou paaga masani, ia o lo o faapea ona mafuta mai. Ia, malo le soifua i lenei foi taeao fou. Ia, malo foi le lavapapale. Amuia ia Sagapolu. Ioe. Fai lava ma Fai lava malaga. Asiasi. Malo malaga atu i lenei vaitau. Vaai le saogalemu tama ne i te i ua e aafia i le faamai. Ia o lo o pesi i lenei vaitau. Ia vaai foi le pepa tui. Tau ave le pepa tui. Ia ne i te i ua fesiligia ia le faiga o le tui ia ma vaega uma faapena. E manatu foi o le ua ta oo mai ai i le soifua maloloina lautele. Faatalofa atu i le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, lau Afioga i le Alii Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega, malo le ala i lenei taeao fou. Ia, atonu ua manuia le ala mai, ia tapena foi feau ma galuega. Faatalofa i le loaloa o le aufaigaluega, ia, vaega eseese o le soifua maloloina ma le auaunaga. Faatalofa i le i le Matagaluega Faamamatoto, le vaega faamamatoto, ia e le galo pea le faatalofa ma outou, feagai ai foi ma togafitiga faapitoa, tama ma tina, ia o uso foi ma tuafafine, ia o autovaa i togafitiga faapitoa faamamatoto, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le onosai, ia malo foi talitiga, ia aua e le faigofie ae viia le Atua, ia togafitiga e ala mai ai le faaloaloa o le soifua, ia ma le malosi faaauau, ia aua lava tiute ua valaau ai. Faatalofa foi i le aufaigaluega, susuga i alii ma tamaitai fomai, ia faapea foi alii ma tamaitai tausi soifua, ia tausi soifua, ia o lo o galulue i le tatou vaega lea o le faamamatoto, ia ma le aufaigaluega atoa. Faatalofa atu ai le tatou Talofa Samoa ia te outou. Ia, ae tautuana lava le tatou Koviti, aemaise o le tatou atunuu. Ia, e ui lava e pei e foliga mai o lea ua pei o se ata foi lele ua pasi atu. Ia, ae e le mafai lava ona tuua ia le tatou logologo pea o le tatou atunuu, ia, i mea o lo o faapea ia ona faamanatu mai e le soifua maloloina, ia, aua le tausiga o le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, e le gata o le vailaau e tatafi ai ou aao, le sanitizer, ia faapea foi ia o le tulaga i lau talifofoga, ia, ma le faia o lou tulupuipui, ina ia faapea ona malupuipuia pea lo tatou atunuu, ia, mai le tele o faamai o lo o faapea ona pisi mai. Aua e taua le pei se aka foi lele, a, se, ae pau le mea e faamanatu mai e Koviti ia au, o le aka foi lele, aka foi lele e fiafia ai tamaiti. Se le aka foi lele o le taavale lea e alu lava liu faatagata foi lele. Le aka le, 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 po o le a foi le igoa, transformer, a, le aka foi. I le mea lea le Delta Cron, o le pauga lea tatou te manatua i le igoa o lenei faamai, o lea e tau, tau, tau faatelevave i luma lou mafaufau. Po o le a se isi igoa i luma atu o le Delta Cron lea ua sau. Le iloa pe te ua tailo po o le a le pe ua e sao ai oe, pei lava se ata, ua le talitonu ai se isi. Ia, ae leaga lea e i ai lava le faamai. O lo o i ai pea le faamai. E tau le talitonu ai, ae o lo o i ai pea le faamai. I lenei vaitau tautuana nai vaega ia, ia o le faamamafa lava ia o le taumafai atu o le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Ia o le siosiomaga pei ona vaalua ai ma le susuga ia Toleafoa. Faatalofa atu Toleafoa la fai mai lenei taeao fou. Atonu foi o faagasolo ia polokalame i lenei taeao. Ia atonu o le isi aualii ia e te manao e o atu, le iloa pe toeitiiti lava o atu loa. Ia, le o toe mamao, e le o toe mamao lava. Toeitiiti lava o atu loa ae tautuana le tatou atunuu. Ia nai fautuaga foi ia ma nai tuualalo a le tatou polokalame, ia o lenei lava vaitau pei ona taumafai atu, tausiga o le lotoifale o le tagata lava ia, le lotoifale o le aiga ma le lotoifale lautele, ia ona malupuipuia lea o tatou i le ala i le soifua maloloina, meaai paleni, Ia. tino paleni, tusa la e leai se tino puta pe a tino paleni, Ioe. Meaai paleni, tino paleni, tino momosi, ola umi. Ia, ma le tatalo loa ma le, ma le toaga i le lotu isi mea na e, Ia. Toaga i le lotu. Ia atoa loa lea o le siosiomaga. Ia, e mafai foi ona avatu faapito i luga. Tatalo, toaga i le lotu, meaai paleni, tino paleni, faasolo mai ai. Ia. E, Ia, e iloa foi a silafia ua paleni lelei lou tino. Ia fai mai le tala a le isi faifeau foi lea, ia na alu loa lea tilotilo i le faata. Ia po o lelei atoatoa ia lou tino, ia na tausi ai lava lea faapena. Ia, aua e manaia foi la lau faamatalaga, a faatalofa atu ia Uta Muaulu ma le faletua. Mafuta mai foi tatou polokalame. Malo tama, atonu o manuia. Ia faatalofa atu, talofa Samoa. Sao le faamanatu a Muaulu. Tusa lava pe ita le faamalositino, alu pe fai. Ia alu pe fai. Alu pe fai. Alu pe fai. Aua e i ai te mea aoga ai. Ia, atonu e tusa foi lava pe alu atu talanoa ai i totonu o le fale faamalositino. Ia, la foi e le o faamalositino, ae la e malosi le talanoa. Ae la e aooga, la e aooga i le talanoa i totonu o le fale faamalositino. Ia. Faatalofa atu Fata i le tama ia Tufeao. Ia. Ia, na ma fai le faamalositino ma le toeaina ananafi. Ia foi e malosi a le toeaina, ia ona o le malosi o le toeaina Koleni. Ia. Malo tama le ala mai lenei taeao, faatalofa atu. Ia, pei lava e manaia foi ka toe o e toe kope se ka faamalositino nei le afiafi. O lau uo lena lea ua lua paaga faatasi i le taimi lenei le faamalositino. Pau lava lea o tagata e faamaoni e faamalositino. Toeaina ia mea o matou, leaga o matou e ese le level e i ai matou. E ese tu matou o le au matutua au kenegese. Faifaimalie e lua ia faamalositino e fai, ae fa ia itula o le faletalanoa. Ia faaauau, ia faatalofa atu o nai vaega ia, ia tau lualua ma fesoasoani i le tatou taumafai e tetee le Koviti. Ia o le tausami lava i lenei vaitau, ia ma silasila i le siosiomaga o tagata lava ia. Ia atonu foi e aoga le faamanatu o le tatou polokalame, ia fai sina faamalositino i le aso. E i ai le eseesega o le o le mea foi lele o lou faifai o au feau i le fale, a, ma lou alu e fai lelei lau faamalositino. Te lagona ai le eseesega o mea na, a, i le faiga o au feau foi lea, e te lagona e taua le, pei lava e tatau ona o faatasi mea e lua, a. Aua a faifai au feau i le fale ma e gaigoi ai, ia, e ese mai la i lou alu i te koleni, ia, o la e tuu atoa lou mafaufau i le mea la e fai, a. A o nai faamalositino e foi lele mo le aso, manaia foi ae faamasani, ia a masani ai lava, ia, e taua foi mo tatou. Te lagona ua le mamao ia ae toe i ai nai mea fou a le toeaina o Toleafoa lea ua tapena mai e fesoasoani foi i le tatou atunuu. Te iloa le taua o le taumafaiga a le Susuga Toleafoa o le tausami. Aua e le lava se aoga o le faamalositino, ae oo mai le fai, ia e fetaui loa ma le vela mai o le vaeane foi le taeao o le supo mamoe. Ia ona e nofo ai loa lea, e oki atoa lava le taimi lea o fai ai le exercise. O lea foi, faatau e taua, taua le mea lea ua e talanoa ai. Ma faasoa ma le toeaina i isi aso na ma talanoa ai loa, fai atu, tama, a o le a le mea lea o le fasipoa? Fai mai le mau a le toeaina, e le afaina le fasipoa. Ae ai le fasipoa, ai ma kukama ma kapisi ma maukeni. E mix ai le tausami. E mix, ia, ae e sao foi la le talanoa a le toeaina, ona e i ai le mea na te faitau ai foi. Ae fai mai o le o le o le foi lele o le sua o mea ia mea mata ia e fai ai le supo, e fesoasoani e dilute, po o le a le upu, ia meaai ia o le iti. So o lona uiga, o le uiga foi lele o le tala, ia o le paleni o le aiga. Ia aua na o le fasipuaa ma le kalo. Ioe, e tatau lava ona alu ai ma se fualaau. Ma se tama mea maka na e fualaau. E faamanaia ai le. Ia, tai pei foi la o le moa, tai pei foi la o le mamoe. E tatau lava ona i ai ma se fualaau taumafa mata e faaaoga e olua ma le tama lena. Ia, e manaia. Ia leaga e amatamata ai lava i lena. O loa la ia le taimi foi lele pe tasi le fasi ia le vaeane foi tasi le fasipuaa, ia ae tolu kukama. Foi lele alu ai i lena, ae le o le mea foi lele e 10 fasipuaa ae afa kukama. A o le uiga o lau tala, a o la e le o tuua le mea lea e te foi lele le ia aua e tatou, o tatou lava ia Samoa leaga o tatou o tagata e, a, e tausasami tagata. Ou te lagona foi ua masani tatou tino ia i mea taumafa ma mea faapena, a, lona uiga la lau tala, pei e sao ai le mau a le toeaina, e le tatau ona tuua, a. Le tatau ona tuua. Ae ia fai le auala e paleni lelei ai le faiga, a. Ia, a o nai vaega ia e faasoa ia fesoasoani foi mo tatou i lenei vaitau. Faatalofa i nai tatou uso ma tuafafine la e galulue faavaitaimi. Vaai atu i faaiuga o le vaiaso, ia ua toe foi nisi. Ia. Toe foi i totonu, ia, atonu o manuia, toe foi manuia, e le o aafia i se faamai, ia maua foi le mafutaga ma nai aiga i aso fiafia ua tea nei. Ae amuia outou, ae te i lava ua vaai atu i le isi aualii na soli, koi popoto lava tama e o i vaalele soli. Oo atu i aualii na talotalo mai tama e talanoa text mai le isi au tama na ia au fai mai, ia lea la ua alu i lau gate. Hei, ou fai atu soli, masani le tamaloa i le alu i le gate. Ia ae malo lava, ia vaivai i suiga manaia o le olaga, a. Lea ua masani e fealuai i le vaalele, masani e vaai gate o le malae vaalele. Ia, manaia foi le ta vaai atu i le manaia o lavalava seki lava laia o tama ma pulou, a. Ia ae lea ua toe foi i totonu, ia tautuana ma outou. O lea e tatalo atu le tatou atunuu i le aufaigaluega ma tama ma tina ma aiga, ia fai faalelei tatou galuega faavaitaimi, aua le fusu. Ia. Sa le fusu, ia ae fusu le galuega, ia e maua mai tai. Maua nai tala e toe le iloa po o ai le faamaumauina ia nai faamaumauga o vaega ia, ae fai mai o le o le tele o le o le tele o le o le pasene tele o totogi o o le auvaega lea galulue faavaitaimi e agai mai i le tatou atunuu. Sau agai Samoa. E agai mai Samoa nei. Lona uiga, o se mea lelei mo tatou, mo tatou aiga, ia mo tatou atunuu foi, le atinaeina o si o tatou atunuu. Aua a aumai le tupe mai o, aumai i le toeaina ma le loomatua, ia ona alu lea e fai ai le faatau, ia lea e maua ai le GST ma mea na e, atinae ai le tatou atunuu, ia ma tele ai tatou mea foi lele fetauaiga o tupe, aua o la e lafo mai o i le, i le tupe, tupe a le isi atunuu. Ia, e taua tele. Taua mo tatou. Taua tele. Ia, o le faamanatu lava ma le faatauaina o le faaaoga lelei o le avanoa. Aua a le faaaogaina lelei le avanoa, ia, e le toe alu. Pe a faapea e agai mai e malolo, sau lava ma sau ai loa. Ia, o le tala foi lele Fata. O le avanoa ua le faaaoga e le isi tagata, ia, o le avanoa foi mo le isi tagata. E alu ai le isi tagata e faaaoga. A o lau foi la le tagata lena e faaaoga lelei le avanoa, ia pau lava ua laki. Pau ua laki. Ia, a o se faatupu manatu foi ia tatou, tapenapena i galuega faavaitaimi. O le avanoa e saunoa Fata, ia, e misi loa lou avanoa apo i le isi tagata. E faatamala loa oe i le avanoa, ia, apo loa i le isi tagata, ia, ma a faapea la le o le tele o le afa o le totogi lea e maua i o e agai mai, ia na manuia ai lava foi le aiga o lena tagata. Manuia ai si o tatou atunuu, ae faamalo mo tatou galuega faavaitaimi. Faafetai foi mafuta mai le tatou polokalame, e le gata i le tatou lotu taeao, ia, ae faapea foi tatou polokalame i taimi e maua ai. Malo lava, alofa atu le tatou polokalame mo outou. Manatu o le a afe le tatou avanoa i lenei taimi mo se tatou faafiafiaga. Ia, a toe taliu mai, ia ona toe faaauau lea o le tatou Talofa Samoa i lona vaega mulimuli. Hei hei! Ho! Hei hei! Ho! Sauni! Hi! Sake! Sake! Matamata matamata me pai pai ko mai ua pulisi. Sake! Sake! Matamata me matamata me pai pai ko mai ua pulisi. Samoa! Hi! Tonga! Hi! Sake! Hi! Sake! Hi! Sau! Sake! Sake! Ia, toe taliu mai tatou polokalame talofa i lenei taeao, ia, o le faamanuia ma le faatalofa ia i latou ua faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia. Pe ua aulia mai le aso soifua i le aso, viia le alofa o le Atua, ia, taitai mai le soifua ma le ola, leoleoga ma le taitaiga ia ua aulia mai ai le aso 12 lenei o Ianuari 2021, ia e faamanatu ai le aso soifua. Po o le a le atoaga, po o le a le aofaiga o tausaga, ia o le faafetai ma le viiga i le Atua, ia ona o lo o maua pea le soifua laulelei, tino, mafaufau ma le agaga, ia faaoo foi i feau ma galuega o lo o feagai ai. Ae faapea foi ua aulia mai le aso soifua e le o malosi, ia alofagia e le Atua le malosi. Ae faamanuia tele atu le tatou polokalame Talofa Samoa, le aulia mai o le aso soifua i le aso, faatele nisi aso faapenei, ia faaloaloa le soifua ma le ola, faatele le malosi i le tino ma le agaga, ia aua tiute ma faiva o feagai ai. Manuia tele outou aso soifua, ia faapea foi ia faamoemoega o le a faatino ma faataunuuina i le aso, ia faamanuia ai foi lau polokalame i nai vaega faapena. Ia a o a mai tapenaga matua, Ia. Tapenaga mo nai fanau i le amataga o aoga, tautuana aso foi ia lea ua atofa mai e faaae ai fanau. Ia. O le aoga a le Ekalesia pe a fua i ai i le tatou Samoa taulogologo, ia ua i ai nai aso na e tau pei se aso faamasani. Mo nai tamaiti ia lea ua ae i le vasega 9. Le au fou. Le au fou. Na ua i ai le nai aso na e faamasani, ia, aua e pei lea na ta talanoa i le isi aso. Ia. Ese le siosiomaga, ese le aoga tulaga lua sa i ai i tua, ia ese foi le siosiomaga ua taunuu mai ai i le tele o le o le foi lea olaga aoga faa-kolisi maualuga. Ia. Lea ua aoga i ai. Ia le gata foi i lea, ese tamaiti. Ioe. Masani ai tamaiti ia o le nuu ma le afioaga, ia ma nuu lata ane. Ia, a lea ua sau i tamaiti uma o Samoa lea la aoga i. Le la aoga faatasi. Mai Salafai, ia, ma eseese, ia lea la aoga faatasi. E ia lava tamaiti e omai lava fataga aoga ona o le aoga fiafia lava latou. Ia. E i ai foi le tamaiti e sau, ia, pei e faamasanigata foi le. Ioe. E pei e tau faalemasani lelei i le siosiomaga lea ua i ai. Siosiomaga ua i ai. Ia, manaia nai fuafuaga ia o tatou aoga a le Ekalesia, faamasani ai nai fanau. Ia, faatalofa atu foi i ulu aoga. Ia, alii ma tamaitai faiaoga o Kolisi a le Ekalesia mai le motu tele i Salafai, ia, seia oo mai i Upolu nei. Ia, le alafai mai lenei taeao fou, malo, tapenapena foi nai tamaiti e tapenapena foi outou, ia, aua le ae o nai tamaiti, nai fanau. Ia, malo lava le tonu o manuia malologa, ia, ae ifo aoga, ia, o lo o malolosi foi, ia, aua le tapenaina o le ola aoaoina o nai tamaiti ma nai tatou fanau. Ia, ae taua foi nai mea ia se i tautuana ane mo le fesoasoani ala nai tamaiti ia e pei e tuai na, e tuai na latou Faamasani. Faamasani, e tuai faamasani. Ia, ae fesoasoani ai, aua ko le aga o tama ia e faigata loa ona faamasani, o le alu atu lava lea e le toe foi mai se aoga. Ia. Tau pea ona ave i ai le faamuamua a nai faiaoga ina ia taumafai e tata'i mai totonu o latou mafaufau, ina ia faigofie ona fesootai ma isi tamaiti aoga ia ua masani i totonu o le vasega. Ae faatalofa atu matua, faatalofa i fanau, ia, fai lelei nai feau totoe a tama ma tina, ia, alu ai loa ma le lisi o mea manaomia i le aoga. Ia, aua la e fua le, e fua le talia o lau lisi i le kolokoaga e faifeau. Ko e foi tama sasao ia fou ia la au i le aoga. E le muamua atu le lisi o api aoga ae muamua atu le lunch box. O le lunch box la e manao i ai le tamaloa. A na e muamua atu lava seia vae fou. Ia, aua e fai faalelei feau tama ma tina, a le lelei feau tama ma tina, ke fiu e o ai lau lisi e i ai mea misimisi. Ae a e toaga e faifeau, e sau uma lava lau lisi na. Le iloa pe ke usa mai fafo. Ke usa i se container. Le iloa pe ua oso mai lau lisi na mai fafo. Pe a toaga le faifeau o tama ma tina. Aua le tafafao tatou, ia ae semasema lenei avanoa, ia talatalanoa ai ma tama ma tina, faifai nai feau i le fale. Alu foi i tafao, vave lava alu atu lava i tafao toe sau. Ia a o lenei avanoa, ia ua. aua ia le tapena atu mo le aoaoga. Manuia outou ma le tatou polokalame Talofa Samoa, tama ma tina, ia faapea foi ia le aufaigaluega faiaoga ma ulu aoga, ia ma nai fanau, ia tapenaina foi o lenei aso i feau ma galuega. O ananafi lea na valaau mai ai ia le fale TV. Ia. I le Matagaluega a le Regulator, e o atu e tau mai le suiga o le tariff. Ia, amuia lava la TV la e le i suia le latou tariff. Ia, a o nai isi lava TV na e tolu ua sui le latou tariff. A o le uiga o le, o le uiga o le valaau e o atu e faatalanoa pe o atu e tau mai? O lau lava ia vaai, e o atu e tau mai. Aua o le, o le presentation pe tolu ea ia, ia slide. Ia o le, o le latou sailiiliga lena sa fai mai le 12 masina. Manatua foi o Ianuari tausaga na tea nei lea na, lea na fai ai le fono lea na mulimuli. Ia a o lea foi ua toe usu le fono nei ia Ianuari nei. Ia, tusa la 12 masina atoa lea sa fai ai le galuega a le Matagaluega, ia le taufaiga o mea ia e iloa ai le pe sii pe alu i lalo. Ia, ae o le galuega o lena 12 masina, na o le tolu lava slide na aumai ai. Ia, ia au ia na o le lua, aua o le slide mulimuli ia o le tau mai ai o le tau fou, ia ma TV la ua fou latou, latou mea ia o latou, ia na fai foi lava nai finauga ma nai faamatalaga ma nai mea, ia e faigata leaga o le faaiuga ua uma ona fai. Ia atonu e nai vaega na, ia tatou onosai ia. O lea la ua pei o le masina fou na e faamamalu ai. O le masina fou. O le masina fou. Ko ngā mea foi lele, na ona fai lava o le faaiuga, fai mai loa, fai loa. Ia atonu foi sa tatau ona fai, tuu mai nai masina e lua pe tolu e tau adjust atu ai le. Ia. Ia ae pei o le, ia o nai, ae ou te faamalo au ia i le tamaitai pule ma le aufaigaluega a le Regulator. Galuega maeaea sa faatinoina. Ia manatu foi ia, sa fesiligia foi ia le, ia au lava ia, na ou fesiligia ia le tatou vaega sa tuuina i totonu ae foliga mai i lau vaai o numera ma fuainumera la e aumai, ia e le o, foi lele e le o fesootai ma le tulaga lea ou te vaai ai i i ia tatou. Ia aemaise lava nai vaega na na fesiligia ia ae pei ona fai atu le tala e faigata ona ua fai le faaiuga. Pau mea na foi, na tau matau, e le i atoa uma tagata e pei ona i ai le matou fono i le Ianuari o le 2020, 2021. Ioe. 2021. 2021, ia na matou i ai uma ma le alii Palemia i lena vaitau, ia ma le Minisita. Minisita o Fesootaiga. Minisita o Fesootaiga sa i ai i lena vaitau. Ia a o le fono lea, ia e leai nisi. E le i ai se tamaitai Palemia, e le i ai le foi le Minisita, ia na o le Faauluuluga o le Matagaluega ma lana aufaigaluega. Ia ma le ma nai vaega na, ia ma le presentation na na 3 minute. Ia ma nai vaega na, ia ae faamalo lava le onosai. Tatou auaunaga foi faa-TV, ia o le aluga lena o lenei vaitau, ae talosia ia, talosia ia, ia tatou tatalo ia, tatou lea ua lavea le siiga, ina ia avatu i totonu o le, ou te le iloa pe tatau ona pasi le pepa i le Minisita mo, foi lele mo sona silafia, sona silafia, ia ona ave ai lea i le Kapeneta. Kapeneta mo le Po o le mea faaiuga. e faatoa vaai ai o le Minisita o le Matagaluega i le pepa i o i le Fale Fono. Ia. TV 1, TV 2 ma le TV 3. Pau na o TV ia lea ua Ia, sao lelei. Lea ua 5,000 ea lea ua faaopoopo. 5,000 lea ua siitia mai Mai le tau tuai. 18 agai i le 23,000 i le masina. Tele na tupe ua toe sii. Sole, ua tele ia, oh, kasi tele sole. Oh, kasi tele. Ia, o nai vaega na talosia ia, ia, maua mai se, Ia. se isi tali i se isi itu. O le mea foi lele ua e fesiligia foi, o le siitaga, Ia ae manatua e le faapea e tele pasene e faaaoga ai e tatou le frequency ma le spectrum o le TV. E le faapea e tele atu le faaaoga le TV i lua i isi TV. Leai e tutusa uma lava faaaoga o tagata. Ae manaia pe ana faapea pe ana faapea o le, o le mea foi lele o bandwidth, a, faapea lea ua tele lau pili, ia faaaoga la e au le se 40% o le bandwidth, a, pule ai lava au i le 40%, e le mafai la faapena le mea lea o le TV. O la e laugatasia uma lava TV. Laugatasia uma lava TV, a, nai vaega faapena. Ia, ae ou te lagona o le isi mea manaia, pe foi lele TV la ia e maulalo latou tau, a, pe manaia ae tape loa e amata i le 6 o le taeao ae tape i le 6 o le afiafi. A, tau faa-sikuea ai le mea. Ia, pe afai o lea ua... Pe a faapea o lea ua... Seiavagana la ua ua mananao latou e totogi le latou 5000, ia ona faaauau lea seia tau le 12. A, fai atu ai foi. Ia, a o nai manatu lava na na feveloai ia. Ia, sa tatau foi ona oo i ai se faatofalaiga a i latou foi sa faia le faaiuga, a, i le tulaga lena. Ia, a o nai nai vaega na aua e tatau lava ona, foi lele, e tatau ona faamalieina, e le gata i le, o le mea foi na popole ai lota mafaufau, o le sii o le 5000, a, ia ae pe, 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 a, i le coverage, a, aua o le mea mautinoa o lea ou te iloa, ia, e i ai paaga a le tatou TV 2, o lea e maua mai o i le itulagi le la i le, i Neiafu, o Tufutafoe, Falealupo, Sataua, Papa. E le maua sao i le pusa foi lea, le pusa lea o le digital, a. Tusa e faaaoga e latou ia fale TV ia le Blue Sky ma le, oi, a lea, o koe i ai se kau Blue Sky, oi le Vodafone ma le Digicel, a. Tusa e faaaoga mai e latou auaunaga na e maua ai le tatou TV 2. Mo le taimi nei. Ioe, mo le taimi nei. Ia, o le isi vaega lena, manatua foi lea na tatou o i le itulagi lea i le tatou polokalame Kerisimasi, e le i ola le pusa foi lea lea na tatou o ma tatou i o. Ah. Ia. E le i ola le tatou tamai pusa digital foi lele. Ia, ona e foliga mai e le gafatia e le pusa lena le frequency lea e ola ai tua. Ah. Ia, a o nai vaega na lea ua sa tatau ona tilotilo uma i vaega na ina ia lelei le mea lea e fai. Ah. Ia, ae leaga e foliga mai pei lava o lea e taumafai e tau faamalie se itu, ah. Ia, ae tau faa tau faatigaina laitiiti le isi itu ae tau faaalu ai le isi itu. Ia, o nai vaega faapena, ae o le faatalofa i le Matagaluega a le Regulator, le Tamaitai Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega, ia ona o galuega o lenei tausaga. Ah, faafetai foi mo galuega maeaea, ia o lea ua aumai le faaiuga o le tatou digital, ia, manaia. Malo lava mo meaalofa o lenei tausaga fou. Ah. Ae manuia tou feau ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. Ia, ona o le ta taimi, ia, ae momoli lava le agaga faafetai tele, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa i lenei foi vaega o le taeao, ia, i le auaunaga lenei a le EFKS TV. Ia, o le a foi sa matou pati ua sala, ia, o se gagana foi ua paopapa i lau faafofogaaga, ia, malu ave i fale i lo outou finagalo. Ae manatu, ia, tatou te toe feiloai foi i le aso a taeao, i le itula e 6, ia, mo se isi faaopoopoga o le tatou polokalame, ia, o le Talofa Samoa. O le faatalofa i o le vaiaso lenei, ia fai sina pisi o le Ekalesia i galuega faatino, galuega faakomiti, ia, galuega foi amata o lenei tausaga. Ia, e faatalofa atu ai foi i le alafai mai a lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono mo lou faletua, ia, o le Failautusi ma le Teutupe mo lou faletua, ia, ma le Faauluuluga o le Ofisa Tutotonu. Malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, o a lavasiga o lenei aso, ia aumai le agaga o le Atua, ia tautuana foi le saogalemu lautele, ina ia lagomalu foi ia galuega ma faatinoga o lenei aso, ia se i tau i lona tauafiafi. Ia, a o tatou polokalame lea pei ona saunoa Fata, tatou feiloai i le taimi faapenei i le aso a taeao. Manatua ia se tatalo ia i latou o faataotolia i maota gasegase, ia tatou manatua foi faamafanafanaga mo i latou o faanoanoa. Ia ma fai se tatalo i feau ma galuega o lenei aso. Polokalame aua ne i galo lou Atua i le ta 12, ia, o le faapapai lava ia ma le faamanatu a lau TV 2 ma le TV EFKS o le televise a lou aiga. Manatua pea le Atua, ia po o a lava feau ma galuega o le a feagai ai i lenei aso seia tau i lona tauafiafi. Ia ae tatou toe feiloai i le taimi faapenei i le aso a taeao. Manuia le tapuaiga a le aufaigaluega, ia manuia ia le tapuaiga a tatou matua matutua, manuia au feau ma au galuega, ia manuia foi ia le Ofisa Autu, tofa soifua.